Varewui kathim pamli ngayāpi ngasai. Nimshimri kahai tara pamli ana yili thanmami. Proholi, Proholi, ongkhamena, ongkhamena, ina mavātara. Oh hey, oh hey, oh hey, oh hey, oh hey, oh hey. Imanlashi ringluishida amingwui vang. Ili khamashung khangarong shongfa chili zangzatmi. Proholi, Proholi, ongkhamena, ongkhamena, ina mavātara. Oh hey, oh hey, oh hey, oh hey, oh hey, oh hey. Kathi khaye tampak lungli zatsālala, nawuili chei, nawui khamsi china ninglum ngasaka, china ninglum ngasaka. Proholi, Proholi, ongkhamena, ongkhamena, ina mavātara. Oh hey, oh hey, oh hey, oh hey, oh hey, oh hey. Makahākla khamathāla lukhamashan. Katang makhavaiya Prohowui shim chili okthuira. Proholi, Proholi, ongkhamena, ongkhamena, ina mavātara. Oh hey, oh hey, oh hey, oh hey, oh hey, oh hey. Proholi, Proholi, ongkhamena, ongkhamena. Mathang sāda Patbung Baptist Church wui einala masot laa chi nganāhaosa. Morei churthinglungli narhaisai iwui yur, michotchot kayākha chipeewui rao sāsai, Vare leishihaida aja ithum thotmi, huikhami chiphun rai Pettigrewli, ithumwui thot chipeeli khayuila, raiotna sai, mangāshongwui vāsa, Israelwui yur thāda, Varewui ningkhami, malaihaiakha Varena ningyāng ungrala. Okathui lamhāng hi chipee ngarar phungna, manglāwui raisāri pheida shapsākhuisa, thuilam sinasa, rikhangam pangshapna, ngasungshaprala Chipeerai pamli, ithumwui thon, Chipeeli khayuila, rāyonla sai, mangāshongwui vāsa, Israelwui yur thāda, Varewui ningkhami, malaihaikha Varena ningyāng ungrala. Israel Egypt ramli, rao sāda okthuisai, Vare leishihaida, Canaanli thānzangmi, Varewui ningkhami, Israelna malaihao, Vare malungvātmi rao sāluishi, ithumwui thon, Chipeeli khayuila, rāyonla sai, mangāshongwui vāsa, Israelwui yur thāda, Varewui ningkhami. Khangashai atam leire, choir bingna thānda laa number 285 hi sāse, usher bingna lan chi ngashaimiranu. Ngathorwui offering hi local church wui vang sāre, yarui saikorana haolāk eina chikatmi khavai vang ngahotda lei. Lan khangashaiwui sokhami seihā hi Reverend S.P. Jacob, Pastor, Roni Baptist Church na sāmire. 285. Varivarali sokhami pose. Sokhami makhavāta ithum saikorawui Avāva Varivara. Aja Shingcha Baptist Church na ETNBA wui Triennial Gathering wui vang da yang pangshap, cylinder, kala sinā lupā kachungkha heisangda, kachot khāngda, otram ngathāngai rereo eina gathering rungmi kahai hiwui leiman hi ithum marunrarmana. Kha nawui sokhami makhavāta chi, church li, khali, society kachivali, shimkhur kachivali, makhavāta sokhami chi heirormilu. Proho, ithumna Proho Jishu Khristali Avā Varivara nana okathuiwui vang mikahai khaphayā khami chi shukhuida, tamkhuida, arui ngathorla ithumna local church hiwui vang da mingai rereo eina lannao khuishoklaga chigatda khalei hila nana tharmida khuimida, local church hiwui vang nawui pao khamathāwui ot kasāli apong kahakali shichin khavai sorormilu. Kala mida khalei miphu saikoralila nawui makhavāta sokhami, charfu khamong shomida, puithu puithaida heirormilu. Hiwui vang da usher bingnala mathān thuthup otram ngathāngai rereo ngathāmihaira, athum saikoralila somilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Lan ngashaimi kahai ushers bing kala volunteers bingli ningkashi midalei, kala Reverend Jacob lila ningkashi midalei. Ithum masot laa ngarāngarumshit khavai sāsa, masot laa kathum hi maron maronda nganā khavai sāsa. Khare sāda Hangkao Baptist Church wui eina ithum nganāsa, kala kakhaneli Green Hills Baptist Church wui eina ithum nganāsa. Kakathumali Mister Ravi Jajo, Ningchao Baptist Church wui eina ithum hithāda masot laa hi maron maronda nganāngarumluishitsa. Atam hi Hangkao Baptist Church, Green Hills Baptist Church, kala Mister Ravi Jajoli midalei. Katang vākhavai wungram chi, ithumwui vang ngarānhaili. Manglā sāri, shakzā khuida, raipam chili, ithum vānganingda, khaili philan khangkachingsa. Green Hills Baptist Church na tamkhuimiranu, kala hiwui thili Mister maningla Miss chiki kajina, ichāvanili pheomira, Ravi Jajo. Arui ina laa sāki kaji hi nathum kakhalat matheimara. Hina kakhalat matheila khanganā hi maringphāmana, laa hiwui kakhalat tuikhur akha khatimang hāngga, yaruina kashi masāmilu kaji hāngngaiya. Arui laa sāki kaji hiwui theme hi khamataiyava ETNB li leida khalei pastor bing kala center worker bingli support kasā laana. Aruili rāda khalei pastor bing kala makharābing saikora hi arui kakhalat hi hāngphok kahai ko. Hi March 16 thang ithum katonga samphangluira. Ithum ngapākhai sālala kachina. Khipākha mashoipaimara. Ina last sentence li lakha ila unghaora. Aji kachi hina. Laa hi arui chi sākina. Kārāda khalei hi Miss Ravi Jajo na, yarui saikorana ali pāng kapeda welcome sākhuisa. Yarui saikorana aruila latluishitta masot laa sāmikahai athumbingwui vang panglā eina pāng akha shikaphe se. Ngathorwui Vare tui pāmi, Mr. Thotreingam N Kashung, Pastor, R Langli Baptist Church na pāmira. Chi akup ngashuda ETNBA aja Third Triennial Conference wui choir bingwui eina ithum masot laa akha khanganā samphangra. Chiwui thili ngathorwui matuimi Reverend Dr. Banner Makan na Seeking the Lord in the Changing World of Socio-Economic Life kajiwui tuipongli ithumli matuimira. Atam hi Reverend, sorry, Mr. Thotreingam N Kashung li midalei. Vare tui pāngarumsa. Micah chapter 6, verse 6 to 8. Yarui katongawui vang pāmika. Khei singlaga ina Prohowui mangāli vāra, kala tungshong khalei Varewui mangāli i khalatta kathāda khorumra khala? Awui mangāli rikkatā kachikat singlaga vārala? Kumkhawui seinao singlaga vārala? Yaovā thingthing miakha Prohona penrala? Thao kongra yakha miakha ningyāng ungrala? Iwui khayon khamangwui vang iwui pharākhare mirala? Ina yonkahaiwui vang iwui naochichai mirala? Morei sākahaiwui vang inao mirala? He mikumo, Prohona kaphā chi khikhala kaji chitheihaira, kala Prohona nawui eina ningkachāng chi mashun eina kasā, lukhamashanli leikashi, kala khayāshida Vareli ngaso kazat maningmala? Hi kachangkhat Varewui tuina, Proho nathum saikorali Proho sokhami sāranu. Amen. Shida, tangkhamangwui Seihā sāsa. Leishi kasā Varivara, ang arui ngathor hili, Varivara, khorumkhavai apam hili nana thanrākhami vang ningshi, ithumli nana rāngasomilaga arui rāshungda yangkhami vang. Proho, aruina ithumna nawui kathara tui yangngarummida lei, nana ngasomilu, ithum wuklung shomilu, nana matuimilu da, Proho, nana thanmilu da, kankhami Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Arui ngathor shong rākahai katongali Varena sokhami sāranu. Ithum improve sāmamānla da shitsanga. Aya special number sāki kaji kala program li zangki kaji mangāli pammilu, chieina aja special number kasābing mangāli rāpammi vang ningshi. Chiwui ngachai chili, ishi special number kasāli, ishi pastor, Green Hills wui pastor na sākhami vang, laa chi songai. Harmonica singlaga, kala guitar singlaga. Kha ina maringphā leidalei, iwui Martin guitar akha leidalei. Chi rāngapaihaida i maringphāna. Ana hānga, nana yorngai yorlu cho ili, lakh akha tangkhai nangda mishapra da hāng. Ashi i taomihaolapai. Iva chi. Da chi awui ningkasangwui vang Vareli ningshi, Varena sokhami sāranu. Ithum Bible hili mayangngarumranglakha, kala mayangtāranglaga, ina nathumli hāngkhangai akha khani leidalei, ithum chi yangngarumsa. Ara mangshun shongla hāngra, kha ithum TNBC na thānlaga, kala chili lāngda ithum churches bingwui pastors bing, khanuithotbingli train sākhavai vangda, ithum William Pettigrew Research Institute da akha haophokhaina. Hi Hoseo University, South Korea li collaboration sālaga, athumwui eina degree khuiki kajina. Hoseo University li iwui ngasotnao akhana dean sādalei. Chiwui vang eina arui akha chihovaira i ungrādalei PhD kuplaga, chikum December li PhD kuplaga unghaora. Iwui hili ungzangra, ojā sākhavai vang. Akhana ishiwui Yureishang Shithungdang, aya Delhi li vālaga awui visa chi reject sāhaowa da pamdalei. Chieina Korea wui eina paper chi chihoungluilaga zangpaira, ngarān zang visa chi reapply sākhavai vang sādalei. Kala ava Delhi li pammamanlaga online eina PhD class haophokhaina. Thākha maina ithum khanuithotbing kala ithum churches wui kathānabing hi ithum train sāsa, kala church hi masākha, hi masākha ithum ngamvāpaimara kajiwui vang eina ithum hi sāda khaleina. Hina ithumwui nganaili leida khaleiya yurbing, rambing hili ithumwui Varewui khamathā tui hi tamchitheikhavai vang, khuishokkhavai vang, khuivākhavai vang sāna. Achili topic mikahai hina, Seeking the Lord in a Changing World of Social Economic Life. Ithum Proholi, ithumwui social life, ithumwui mirin kala ithumwui lansinwui maram hili kathāda ithum reisha kasāra kaji maramli ngahānzekngarumki kajina. Hili achondang COVID-19. COVID-19 wui eina, Tangkhulnao hi, ithum Ukhrulli pamda leiakha, COVID committee li zanglaga, Tangkhulnao hi, ayarli zatda khalei, yaron ngalābing, ot sāzatda khaleibing, mi 9000 hanung jina. 9000. Ithumli mi 10,000 leidalei. Hikathā 9000 hanung jina. Nathumla zangda leira, mi khangateila zanghaina. Ayarli ot sālaga hanunglaga, khi sāsikhala la matheila, ithumlila rāngahānla khi sāsikhala, khi sāsikhala. Athumwui sākathei, athumna kathem chieina, iram Ukhrulli machuna jila, iramli. Kamjongli Ukhrulli machuna thu jina. Khi sāra khala, kuisam chi chapthei, hairdresser na ji. Ukhrulli hairdressing kayākha darkar sāda, akhamang darkar sā ji. Tangkhulnao, yaronnao akhana ungshoi, kuisam chi chapkhavai vang, lupā 100 khuira ji, lupā 100 na chi chapai, kathum mati chi chapai, kachāng kakhaneli thihaowa. Khiwuivang khala Biharina, kateo shangmeilaga, lupā 40 eina chi chapmi. Leida khalei, leida lei. Kha ithum chi vāsholaga, mangkhavai mi maleithu jidala. Ithum hotel li chāmanglu lupā 10 khamangda. Delhi li, Mumbai li, Chennai li, or Bangalore li, coffee cup akhali lupā 150 mi jida, ila Ukhrulli lupā 110 eina ungyora jiliva, khipā mai mangda, mi 10na mangdala. Awui dukan thihaola. Social economic life li, chips pava chungna, ishi TTA li dukan sādalei, Chips chi truck eina phung jin. Phunglaga, kathum thangli, truck akhawui chips chi, alu chips chi malei jin. Katonga chi ngahailaga, maphākhamei kashakazā chi yanghan sāda ne. Azingli hāngda mamane. Ni hāngda mamane. Kaikhana hanunglaga, yāmgui sāda lei. Phānai. Organic farming sāra da phāda lei. Chili ngasolaga ishiwuilila TV la rāda leili, chila ungshok haine, phānai chi, sāda sāki jine. Chi ithumli kakatomwui vang. Pulpit li kathāda run sāra kaji training sā atam tharanli, ithumli, iwui ngalemli khalei akhala distract masākhavai vang sālu jide. I distract sā jila chi. Chieina chi masākhavai vang, kala laa sāki kaji, special number sāki kaji, kala khangatei ngateili zangki kaji chi, khanungli mapammasak jina, mangāli pamserki jina. Akhana hāng, akhana phat, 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 phat zarākha, ithum atam chila leiki kajina. Chi ithum tamkhuikhavai vang sāsa. Tangkhulwui, Channambi Tangkhulwui maram akha khani hāngga, laga ithum zatdakhavai sāsa. Aya ishi flag hoisting sāi. Vareshibing hi flag hoisting sāra kaji chi, i kali zangda leikhala i matheimana. Kha sāi. Christmas lila sāi. Yar kapamlila sāi. So, meeting kapamlila sāi. Katongli sāi. Khiwuivang eina hi sākhala matheimana i. Old Testament li rai khavā atamli flag singlaga khavang vai. Chiwuivang eina flag hoisting sāi jiakha khi mathāluimana. Church wui vang ishi akha sida Christmas li flag hoisting sāi. Yar pamkha flag hoisting sāi. Katonga hoisting sālaga ishāva, ishāva, 86 years old. Hili iram khawui church wui flag hoisting sākhavai vang kapangkhui jidara. Chieina ishāvana ili phone sāra, ya, ajakum ili flag hoisting sāra ji. Ha! Na khiwui sākida? Ya, sāmilu jihaolu, ngai jihaolu. Na flag hoisting sākhavai pangshap malei, masāmara jihaolu. Kha va e jikahaina. Hapta akha pamluilaga ili, i flag hoisting sāhaora, chieina ilila paisa khamilu jina. Ha! Na flag hoisting sāi chieina ili paisa miki ji. Ishāvali ja, mamimara ji. Ya, mi khangateibing flag hoisting sākha paisa mimi jida. Mamimara, ili paisa mapolu. Kha ishi to tarākha leiwali mikashap. Athumli pokhuikahaina. Iram flag hoisting sāla ishāva, ishāva, 86 years old. Flag hoisting sā, khiwui eina kosoba shina flag hoisting sākhavai sanghao. Ashāva chili sangakha, ashinaobingwui paisa chi hili khuishokpaira jiakha flag hoisting sāngasak jila chi. Flag hoisting sākhavai mashunwui vang sāmaningda. Paisa kotkhavai vang. Ithumna flag div hoisting sāra jiakha minister li hora, MLA li hora, MLA li hora, nguihaoda iram hi. Vareshiva chithāda masāki kajina wo. Vareshi chi masāmara, nathum chi phaningda leiakha chi masāluina. Phenngai jiakha ili phen, khim tham. Akhana, Tangkhul bashi, rambashi thalam then, Christmas li jini kur yordala, yaodala maning. Makhayālu zangda leira. Phungyo kathā, kahaka, azakna. As, iya chikum chini gur mayaomara hi diabetes li, sātsi, phasāli sātsi na mayaomara da. Chini gur chi order masādala. As, amei ben, masāpaithura. Complain chungnai da masāpaithura. Lophalung haora chini gur. Emergency eina chini gur mon maka lokhui jina. Laga yaruili mayaola, shim shimli kathum thum mati ti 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 sāla yaoda. Ana hāng ina achakum chini gur budget khayangli, Phungyo Baptist Church wui chini gur budget chi 1,20,000. Chini gur. Ina ngahān yangser kahaina. Nashi chini gur mashai, mashai, mashai. Tangkhul mang Christmas li chini gur kashai. Khiwui eina sākhala mathei. Thāda shai. Shaikhalei lo, khim tham, ila shaingailāk. Iva ja sore ngamaina, Eunice wui shimlila chini gurla likahaina. Phazā kupaila ili chini gur mamishaimada, shi haikhavai chi theida ina, avākhala kashai-kahaina. Chini gur. Ila shaingailāk. Kha chi maram khiwui eina khala kaji chi leilei. Aja ithum socially, economically, Vareshi akha sāda kathāda reisangsikhala, kathāda vāsikhala kaji hi. Chi mavāranglakha, i Vareshi akha kathāda sārala, i Vareshi akha thāda zatra khala kajipa hina khamataifana wo. Socio-economic life chipa china khamatai maningmana, i Vareshi akha thāda sāra khala kajipa hina. Ina kathāda Varivarali phārephara khala kaji, aya ithum mithai khangahom thāda. Ina khami chi mithai shaikhavai vang maning kho, nathumli phaningungkhavai vang. Varivarali phā, mithai chi kaphā thāda, i Varivarali phāra kaji chi mamalaikhavai vang chi kahāng. Ajala Triennial Conference li rālaga special number sākhavai vang, kala i program li zangda lei kajiwui eina karā sāsāakha chi ithum ngayaora. Ithum Vareshi kasā hi yaruili zangkhavai vang, kala yaruili meeting li vākhavai vang maningmana. I Varivarali nganailaga okathui hiwui eina kazat tharanli, kazingram chili vāshungkhavai vang kazatna. Khararchan sāla hāngphok, i ramshongwui mina. Ina khu chi hāngakha hili zangda lei. Chieina chi mahāngmara. Aramli awo akha, achālaga hao shokla Vareshi shokthāda atamli, Vareshi sāulu, awonala Vareshi sāulu jiakha, iya masāmara. Nathum Vareshibing thāda sāmalu, iya masāmara. Iya mangva pamra thāda masāmara. Hānglui, hānglui chieina awopa hi shinglāk kahai mina. Hina hāngda, awo, na Vareshi masāakha meifali vāhaora. Meifali vāakha na chotnahaora. Chieina Vareshi sāulu da hāng chieina, awopa chi chungmazā chungmazālaga, eita iva mangngaihaola. Iya manghaora ma? Meifa vāla vāhaora ma? Yang? Kha meifa chili nathum Vareshi sāda khaleibingla meifali vāki kaji tarākha zang. Iya manglala, iya milila mashikharmana, khali kasalila mazangmana, makhamashung kasālila mazangmana, iva mashungrik eina kazangna, ili meifali Jehovah ki kaji zangkhamang vang mang eina. Chiwui vang eina, nathum Vareshi kasābing, ma-Vareshi kasābingna ili zakshimei kara kahai mi tarākha zanghaida. Meifa chili vāra chi Jehovah kavā thang hon. Meifa chi kakhak kajihaola mei sāhaida. Meifa chi kakhak kajihaola mei sāhaida. Ana kahāngpava, mi chungna da vāki jihaida. Zak ana awui kachak hila mashung chila. Zakshi khamei, khami khali kasā mazakshi khamei chi zangmamān, zangmamān, zangmamānla. Kha phākhamei, phākhamei, phākhameina last li zangakha, ava last li zangra chi. Meifali vākazangli last li. Meifa gate li vālaga vāngarai pamra chieina. Ngarailaga zangmamān, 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 zangmamānna last li ngazinvak. Iram tuinava, zingmi ta zangmamān nai kaji chili. Meifali, kharebingna mei chi nai naila nai shimi cherailakha, hola lungphu lungphuli phum, phum, phum nailaga meifali zangra chi. Chithāhaora ithum. Vareshi kasā hi, Vareshi sālaga Varivarali kathei maningla, shur kazat sāhaiakha, ithumva, meifali awona hāngda khalei thāda, holali phum phum khanaiva maningla, kasāli khareli, first li vākazanglila zanghaopa shina. Da namsās. Arui, ili pāhaira, Micah chapter 6 wui verse 6, 7, 8 li hithāda hānghai athishurda, Micahna hāngpa, ya Varivarali kathāda vāra khala? Iwui Varivarali kathāda vāra khala? I khorumkhavai vang, sei zingkum akha, seinao zingkum akha singla vārala? Ali ramsā singlaga vākhorum, thing singlaga vārala? Maningakha thao hi, kongra khalong thāda thao chi khuivālaga vārala? Chithāda kasā hi eina Varivarana ili penrala? Inao mayara, inao chikatlaga Varivarali khavā chieina Varivarana penrala? Verse 8 li. Nathum Bible kasing akha lam zangmana. Bible lam singla conference kathāda rākhala matheithura. Achālakha, iramshong, i suimi pamna hi. Pastor akha conference li vāra da vālaga, chi atam chili sipaina yāng eina check kasā atam tharanli, pastor akhali, na kali vāki khala chieina, Singchali, ETNBA wui Pastors Association meeting vāra da hāngi. Na khi khala, khi sā khala, pastor na. Sipaina ngahān koi, na pastor na jiakha nawui bag pheiyangra da phei chieina, Bible mazang jidala. Chieina sipaina, Assam Rifle na, pastor na jilaga, Bible masingla conference vāra ji chi, na pastor mashinmana, pastor maningmana da hāngi. Iwui identity khi. Iwui identity card masingsāla, iva pastor na, iva Varivarāwui tui tamkida kazatna jiakha, Varivarā ngachee-kina mayangva, ngacheeshunna Bible li. Nathum kayākha ngachee theimana, mayangbingna, Vareshi makhaningbingna, Varivarāwui tui chi kayākha ngachee khala matheila. Kha iram pastor pa chi Bible masingla zatsai da shipai pana, na pastor maningmana. Pastor singsi jiakha, pastor singna Bible singla zatki kajina kajina. Chieina ithumla conference vāra jiakha Bible kasingla darkar sai. Hili hānga, verse 8 li. Nali hānghaira o mikumo. Kaphā chi khikhala chila hāngchitheira. Proho Varivarāna khi sāngasakngai khala chila theira. Mashun eina sākhavai vang, leishi theikhavai vang, kala Vare mangāli hamsanglāk eina zatngarumkhavai vang, nali ina tamchitheihaira jida. Ithumli tamchithei kahaina Varivarāna. Chi athishurda ithum ot kasā darkar sai. Ithum Vareshibingli tamchithei kahaina, ila theikahaina, kachungkhala theikahaina. Kha chiwui athishurda ithum okathui chi maleiakha, i Varivarāna, kashura mina, i Varivarāwui naona kaji chi shākhi maleimana. Chieina ithum shurkatheiya Varivarā shitsangphalungra. Changes, ngazek chu. Changes. Chieina changes kharā atam tharanli, okathui khangachei atam tharanli, i kathāda okthuira khala. Khangachei hāngpham, hāngmamān. Officially i ETNBA wui association khavā akha shi, i Bongpali khavā china last na, chi mangāli, i class 8, maningakha 9 li tamda leilaga, Shungrili, Surdeli association sai. Zangum hāngpanti lāngai. Ina kaphaning chi. Khani thang zang katāli. Kali api khala chila malai, Shokokli maningakha Phungyarli pida leira. Chili pilaga, Shungrili tāhaira, kashangvak, irambing china, ai, chi mapisangmara, zatra, Surdewui eina, Koso eina tangda, pheina zatphungra. Ngathor thak zatra da, ngayāla zat hāngsanglaga, ithum zat china. Iwui mirinli sāngmeikapta pheina zatkahai. Iramwui eina Kosowui eina Surde hi 44 kilometers. Apheina zatningan. Chili sāngmeikapta zatkahaina. Aruiva gari eina minute pung akha minute makui mang thao. Khangachei. Apheina zat kasāna, ara, ithum aya hili kharāla, nathum Shaktiman li tong chungkha tarākha rai, Bolero li tongkha tarākha rai. Kha atam akhali chi mathāsāna. Khangachei. Yong, khangachei ko hi. Khangachei. Ithum arui katong mobile singserda lei. Nathumla mobile singda lei, ila mobile singva, iya khani sing. Hina iwui private wui, hina iwui office wui. Mobile khani sing. SIM card mati kahai. Katonga. Nathum mobile singserda leira. SIM card khani, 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 khani sangra, akhamangla mashapthumada. Okathui khangachei. Tarākha ngacheida lei. Hi ngachei mamān kachili ithum kathāda okathui sāhaora khala. Arui mobile singlaga khangachei. Mobile phone chi mihailaga net yangsakda leila. Khi yanglala matheimana, tong yangsakda lei. Ithum chi. Chieina, chi masākapaila leida lei, kankhanāla tarākha kannai. I sāhaira. I bor kachor. Kakhaneli, ithumwui sari. Nane. Dress. Arui nathumna sāda lei, matailāk eina ngalānaola mayarnaobing. Ithumwui sari hi, New York li kazat eina, Los Angeles li kazat eina, Paris li kazat eina, London li kazat eina, sari ngaraichai. Ina vāyangserhaira. Ngaraichai. Iramva katharan sari sāra khala chila matheimana. Katharan hi iwui hi sari khungko, pheop hiva katharan sangra khala matheimana. Meeting kāra chilala khalei leilei thāda sangkahai. Aram kathāva chi mathā. Ngayā shong, pangzin shong, aphā sāra chi dress hi sangpai, church hi kākha hi sangpai. Iramva khalei lei thāda sangsai. Khangachei kharāna chi. Ithum miwui shikhuilaga, ithum ot tarākha sāi. Shikakhuibing hina sakmeikhar. Chieina ithum mashiphaphāmara. Khangacheili khangko. Lansinli. Ithum katong yara shānghaina. Khipākha khaoli paisa mazang mazang. Paisa phungser nathumla. Ithum kashāngli zanghaina. Okathuili yangakha Tangkhul kathā kashāngli zanghaina. Mai, kachamna meikhamei leidalei, shāngkhamei leidalei. Kha kachungkhava ithumva kashāngli zanghaina. Nathumna theira, Biharli vākha, or maningakha UP li vākha, athumwui kacham kaji chi chamhaina. Sunday lila phone hi sangra, Monday li lui vāla hi sangra, Thursday li ngatarali zangla hi sangra. Makairanglakha eina tangda phone akhamang jitli. Iramli chi mathāmana. Na phone ya semkashok mazangthum. Ina semkashok hiya zat, sam, lui khavā, athei arai chi maningla ithumna semkashok mazang. Arui nana sangda khaleiya, Tangkhul kachon ngavaida khalei chila, khara chiva, kazaira chiya, nana masemmana. Miwui eina lokhuilaga semkahai. Pattern pa chiva nawui sāsālapai, kha kachungkachāngva miwui eina khuiung chi. Ithumva consumer sākahaina. Kakhui lokshai manghai. Lokshai mangkha, kazaira khayor hi, Imphalli, Manipurli, achiwui eina thula kazaira kahung hi mayorluimara si chiva. Tangkhul pa chi kachon sākhavai maleiki chila. Kajiva ithum kazaira masemtheirang thula ra hi. Achālakha vat eina semkhui chi, shimān sāraola, malai sāraola. Thākha ithum kathāda okthuisi. Ithumva miwui eina kashai mang, vākhui mang. Consumerism hoda. Ithum miwui eina khui. Ithumna manufacture sālaga, ithumna supply sāhaosa kajipa chi maleirang china. Aramma chiwui maramli kateokha chungmeida hāng. Kakhaneli ithum shitkasang. Ithum Vareshi shitsanghaira. Achi Tangkhulli Vareshi masāsāsi kaja. William Pettigrew na 1901 li first li Vareshi kasā, 1896 li aili unglaga Tangkhulli Vareshi masāsāsi kaja. Ithum kathāda pamsāra khala? Singjali shongfa rāshungda masangrang. Ja zung kayākha haira da gari rāzangda. Zung kayākha haira do. Singja vāshi. Singja vāshi mazangmana hili. Ithum East khangatei mimang. Masangranga. Chithā sākha, ithum Vareshi masāsāsi kajiva, ini khani kathāda zatsāra? Haomalao sangla pamsāra dala. So, chila masangsāla lui vāra jiakha, sanchon masangla vāsāra ki. Kha ithumli Varivarana, Vareshi kharā hi eina ithum tarākha vākahaina, okathui vāshunglaga, okathui vāshunglaga ithum compete sāshap. Chieina Vareshi hina ithumli kayākha ngachonhaira khala kaji ithum mamalaisa. Chili ngasolaga, atam akhali England kaho ram hina okathui katongli mung. Ram kateonao mang, okathui katongli mung. Chi atam chi khayang tharanli, ashina okathui khamung atam hi khi atamli khala jilaga, William Pettigrew long, khangatei khangateibingli missionary chiholaga, athumwui church hi malinglāk kahai atam tharanli, athumna okathui hi mung. Athumna England wui church hi teotā mamān, teotā mamān, Vareshi suitā mamān, suitā, ashi pangshap tā mamān, tā pangshap tā mamān, tā mamān, tā mamān. I achakum, i London li, UK li. Zungkum chida zungsa, zungsho tharā tharā thākha pam. I meeting kavang eina. Ili yungshonaobingna church li thanvai. Hi zungkum thingkha, shākha kākahai church. Thingkha shākha kākahai church leida khalei dala. Church makām. Building mang. Laga chi zangyangkhavai vang, lupā va khanini milaga zangyang. Church building hi mi mapamla church building leida khalei. Kha zungkum thingkha shākha kāhaira kaji kapisanghaida khalei. Akhali vai. Ini aja ngashan sālaga, ini aja church li phāsāsa da hāngda. Iyam theila khiwuivang church li phāsāsa khala da. Vālaga, main road li vālaga, church alungli kazang tharanli, church alungli restaurant sāsā. Church alung chili restaurant sākahai. Church maintain masārarthumda restaurant kasābingli church mikahai dana. Bhara khuila pamda. Church. Achi England. Ai aruila phaoda leifei, leifei. Kha athumwui pangshap teonao mang tākahai. Athumwui tharmarin tākahai. Chieina England li Vareshi maleimana, leidalei. Kha kharewui thāda maleithum. Kakhaneli, Germany li, atam akhali, zungkum First World War wui thili, German li, okathuili ot kasem katonga, German wui otna jiakha, mi katongana maningchāng. Shireila makatek. Khamathāthā chi German na semshok. Chi atam tharanli, okathuiwui Vareshi kathānthānbing hi German wui eina shoksai. Chi shimānkahai tharanli, Vareshi tāmamān, athum economy pangshap chi tāmamān tā leidalei. Hithāda hānga, ishi Pasadena li pamsa Hollywood wui eina, Hollywood eina mile 15 shimān katā chili. Hollywood na kasā katonga hi California na, California chi state china sāi. California na kasā katonga hi USA na sāi. USA na kasā katonga hi okathui katongana sāi. The influence, no? Our influence. Arui nathumna fashion sangdalei. Ithumna necktie sangdalei, collar chest sādalei. Kachiwui eina shok, chiwui eina shok. Chiwui eina shikhuila ithum machiya shina shur sādalei. Okathuili influence kasā. Tui khamatuilila, tamkatheilila, America wui influence tarākha leidalei. Chili ngasolaga, arui, okathuili, mangā vālāk eina, Vareshi group, ram akha leidalei, South Korea. South Korea li Vareshi kharā hi, Ukhrulli, Pettigrew na kharā zingkum chili, South Korea li Vareshi rā jidalei. 1896 li. Tangkhulli William Pettigrew na England wui eina rālaga Vareshi sākhavai vang Ukhrulli rākazang hi 1896. South Korea li Vareshi sākhavai vang America missionary khavai 1896 li. Athum kathāo, ishi kali pamdalei arui. South Korea Vareshina okathui katongli rādalei. Arui ithumna collaborate sāda khalei iwui William Pettigrew Research Institute South Korea li collaborate sāna. Arui thang hāngna Yuri Shang South Korea li vātamkhavai vang sādalei. Vareshiva Tangkhul eina chapchāda hokho. Kha ishiva kathāo, athum kathāo. Athum hiyākha mangā vālaga ithum kali vāpamhao. Aja South Korea zingkum 30wui, maku 34 alungli okathuili influence kasā chi yang. No? South Korea wui influence kasā chi. Arui ngalānao, nathum hair dye kasāla zangdalei, chieina khim tamne dye sālu. Kachiwui eina rākhala. I zingkum 10 shikha leira. Korea airport li pamli. Ngalānao katonga blonde. Kusam hungser kahaina. Kusam chi ithum ngaraichak china kazikna. Katonga blonde. Actor la actress la laa kasābing katonga dye sākahaina. Chiwui thili. Okathui kachungli Korean naobingna dye sāi jida, kachungkha hair dye sālaga zatda. Influence. Kathā. Arui South Korea wui nathumwui cinema chi kheodi, episode sāna ngareoda khalei chi. Chi chaplaga, chi yanglaga chaplaga pamda khalei mi zangdalei. Tuila mashāla, ara tuila shāda khalei. Yang eina tamla Korean tui tamlaga, Korean tui eina matui zatdalei. Tangkhul preinao akha ayi, ipreiwui Bible study kharā preinao akhana hāng. Khararchan sāli rākhangdala. Iya. Hi India wuina. Kasumbi jida khareli. Kasumbi da serial akha leida ja. Kasumbi jiakha. Kasum, Kasum. Serial akha leida khalei chili. Preinao chi serial chi, yanglu serial la pung chapchāda rāngol jang. Kathumda mati, kathum mati chi, thangkachida kathum mati, kathum mati ngundala chi. Yangnaida. Serial chi zanghaidala va, ning chi. Seihā kasā khavā atam tharanli, prayer item kaho. Prayer item, cho seihā sākhavai khi meilala jilaga, preinaopa hina, ya, Kasumpa shiwuila seihā sāmisi, ashi shimkhur khorot marālāk kahai leilei. Sin ma. Seihā kasālila khuivāhaila chi. Chieina ithumna hānga. Na ning hāngngaikha, ithum thāda ning hāngngaikha, Korean cinema mayangki. Korean cinema yanglaga chaplaga shokser. Ithum nganuilaga Bruce Lee cinema yangla. Enter the Dragon. Hu ha, hu ha, hu ha, chi chi. Imphal Talkies li cinema, Imphal Talkies li leisai. Imphal Talkies li cinema, Bruce Lee zang yanglaga kashok chi, Meitei thinghalila matheimi jina. Hu ha khalam sāthei chi thāla. Bruce Lee thāda shokhai chi. Khiwui eina, ali zang yangla i ning hākhui chi. Chieina nathum ning teongaikha Korean cinema rāra yang. Ning kateoteo onsāra. Ning teoteo nong ona. Shitkasang maramna South Korean. Aja North East li, North East India li, Mizoram na mangā vākap, vāmeikap. Khiwuivang eina Vareshi sāmeikap. Vareshi influence kayākha leikhala chi hi, Mizoram li election atam tharanli candidate bing hi vote makhompai. Makhomsakmana. Athum manifesto kapishokra, i hi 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 sāngai jimang yaowi. Jamsāda candidate akhana mi akhali meeting sālaga paisa mikida sākha, Ali candidate wui eina khuishokki. Mizoramli candidate, MLA khanganing atam tharanli, MLA election atam tharanli chingrimeikap pe. Iramli thongthangmeikap. Ayala shaohaira. Election vote kuphai jila shaoda lei. Makupranglala samchi chithaira. Makupranglala mili aphā sāsāla unghaira. Aya ili mi akha rānga, iwui ngasotnao mangda candidate bing chi. Chieina hāng, ashiwui mikhu mi akha zanga. Ashi ithumva, ojāwui, ishi ojāwui meeting li vālaga, aish, meeting kathum chi kakazip china. Ai, kalak haora, meeting thum. Aram khu eina, kaja khu kahak bing chi, Tuinem, Serakhong, arui chi kasang meeting kathum va pailāk kazip haolo. Ai, kalak haora. Chi achi kho meeting hi. Khanao thang candidate akha rālaga meeting sāli, same thing thum chi kazip chidala. Khanao thang akha rāsāli, thing thum chi kazip chila. Khiwui eina rākazip hao? Paisa rākhuiser chi. Khiwui eina kazip hao? Rāphāzāser chi. Khiwui eina rākazip hao? Chara mangkhuiserla ungser khai. Chi aruihon shuti sāhaola, lui mavāthula, meeting sāra chā mimangra chi chā mangserla ung chila. Kha candidate pava, yo, ili thing thumrai chi, kakap lunghaira da ringphāngai ringphāhao. Shibing hi miki chila mazangthula. Chang? Election atamli, ithum hi zatda zathailaga, Mizoramwui machāda masāmana. Well disciplined. Gari shongfa chi amai train mangli, gari kashang hili, akhana marikhuipai. Ringkaphā pava, gari one, two, three car khamlaga, amai train chili shanglaga, rā chili shang khamda leiakha, gari marikhuimana chi mayālui china. Car naona car li marikhui mayā china. Scooter eina zangda marikhuipai. Scooter la line eina nganingki chi. Discipline sai. Mizoramli, achi North East li, Mizoramli, Varena somimeikapta pam. Ishi Manipurliva, Vareshi machukthura, chili haisāphas. Kha iramwui ngarai kachā Nagalandliva, iwui khaveili ching hapsa phokaira. Nagaland kathāliva, Vareshi kasā hi sakhaina. Social economic issue eina sakhaina. Vareshiva katongana Vareshi kasāna. Manglā rit kayā kathukhala sakhaina. Saklāk kahaina. Manglā rit kayā kathukhala kaji hi maleilākthu. Nathumna sāda leira, Zunheboto li church sākahai chi, no? Asia li hakmeikap kaji church hi Zunheboto li leida lei. Semabasi li. Nathum amuli leithei leira, kahaka thak chi shat sālaga church li kasā leilei. Amuli theira jo? Ojā Soreinu mibing hi Tangkhul makashā mang jan. Mei chila mahāng, maningmana chila mahāng. Iva Semabasi li matuipam jiakha tui Tangkhul tuina. Mei jiakha mei, matheimana jiakha matheimana jino. Thākha i hāngvāpai dala matheilakha, matheimana jiakha. Arui, kachangkhat i hili thaosei jina ko, katangkhai mavāra. Semawui church chi, chiwui church member akhana ili hāngdala. Lift. Sema church chi kuphaina. Zunhebotowui church chi. Lift ta. Machine eina sanglaga kākhavai, tākhavai kasāva hi. Lift sangkhavai hi paisa hi kuphai. Malei chi. Maleithumda. Church wui lift hi inaugurate sākhavai date fix sāhao. Lift va masangra. Chieina, ashi building committee na aramwui minister akhali vāi, Sema minister akhali. Hi kazang mina kahāng ili, iwui sānaona. Vāi, vālaga, seihā sālaga, ithum deacon bingla, seihā, paisa pora jiakha seihā sāna hopo hopo china. Chieina iwui sānao akhali, aramnaona. Ojā Samarwui ramna. Aramnao tālaga, ojā seihā sārumsa, da seihā sā. Amen chi, ai nathumna poki chi theiserhaira. Seihā sāli poserhaira sākahai. Chieina seihā vāsālaga, kapolaga, minister pa chi katāina nganai, tui mang tui langmana chi. Ishi lift li hiyākha zangra, crore hiyākha zangra. Chieina ishi paisa maleithura na ngachonmipai ngachonmi. Kasai akhana pamlaga. Thursday li rāsā. Chimang hāngi jiko. Thursday li rāsā. Thursday kha Friday ngumthei ko. Ina Thursday jiko thāda. Thursday li rārāsālu, pung chāli rārāsālu. Deacon bing chi ringphālāk eina khavā tharanli, awui shimli vāshunghaida lei. Awui seat azingwui eina bora eina paisa ngakhunshokki jida. Lock thālaga, "Take this money. Paisa hi khuilu, nashi church vang ina likhami. Nashi church vang paisa ina likhami." Nang china do. Nathumna ili limilu jihaida ina paisa hi government na likhuilu khung. Dehoisting sākhavai vang lupā 10000 phākhavai vang chi masās. Chithākha ithum Varivara, ithumwui dharmali ina mangāda mavāki. Kakathum, ai kakathum mati tāshonhaira. Religious polarization da. Aja ithumwui yurli thānda khaleibingna Nagaland for Christ da. Nagaland for Christ. Nagawui ramli Proho Jishuwuina jida. Proho Jishuna jiakha aming pava Nagabing hi katonga hi Prohowuina jida. Otsakli Proho akhala mazangthu. Aya lamlangka ili kaphit phitmihaira. Prohova mangphitlapai. Proho rāsā chi ava mangphitlapai. Religious polarization na mashong cheihaidala. Chieina athumna katang chi ngui chi maningmana. Ithum otsakli tarākha nguidalei. Kala ithumla chili kakatom tarākha zangdalei. Chi ngui. Kakhaneli, chili ngasolaga, ajawui election li party akhana India ngaleiwui chipee awungva chili masot chikatsa da Vareshinaobingli hāngda leida. Laga athum katongana mei meida vaoda leida. Tangkhulnao mang khoye. Athumwui tui china, athumwui chipee, India wui chipee, ngaleiwui awungva hili khorumsa jiakha Tangkhul Vareshi katongana ningakha, i Vare sāsāsi jiakha chi mathāranu. I Vare sāsi jiakha chat naitot mihaora. Masākapai ot sāda leida ithum. Laga Vareshina. Laga Vareli khorummi. Aya ina hāngra de. Vareli khorumra, lanli makhorumpaimana, khanini makhorumpaimana, akhamangli khorumki ji. Akhamangli. Rālaga, chili ngasolaga, ara khangachei rāki kaji hi okathuiwui Vareshibingna chākda kha, kathemthembingna chākda khalei, okathuili Vareshibingli rekkharekki kaji apam chi kalikhala kada khayang tharanli, Americali maning. Chinali tarākha rekkharek haira. Okathuili Vareshili sakmeikapta rekkharekki kaji ram hi Indiana. Aruila rekkharekda lei. Iram, imaram hiliva, naramwui church hi, Singjawui church hi marāsākhaimara. Ithumli khi eina rekkharekra, ina hāngchitek. Khi eina rekkharekra leilakha, ithumliva pori, service kaphā atam tharanli, form fill up kasā atam tharanli, religion khikhala jiakha Christianity da, Christian da thākhareoda, nawui form chili reject sāki. Haophok haida. Achikum jira, achikum jira le, 2021 li State Bank of India wui, ojā Khiolo, PO makhaning ma zingming ji. Clerical wui parikha hi Imphalli sāki jina. Chili Meitei pa china sālaga, English eina mathāmara, Meitei tui eina thāra. Shokhaoda. Hi persecution mahaophok. Haophok haida hi. Chieina Meitei tui makatambing ithum parikha mathāluipaiki jihaolu. Kakhaneli, arui Hindi yang eina tamda lei. Hindi matamkha lairik matampaila leida lei. Zingkum 10 wui lungli, i thihaisākha, i phaninglu. Zingkum 10, 15 lungli, nashinaobing hi central service sāra kajibing hi, Hindi makatheibing katonga central service mathāpaimara. Hindi mang eina thāra. Arui Hindi eina thāphok haina. Hindi eina thāphok haina. Chili Hindi makatheibing parikha mathāpaimara. Kakhaneli, Vareshina da thākasangbing chi, nathum form chi reject sāmira. Ithum kathāda sāusi? Ithumli persecution kharā tharanli ithum kathāda sāura? Ithum ngasotnaobing, ina India wui Vareshi khararnaobingli khangaso atam tharanli, ili hāngda, nathum North East India ready sālu. India wui Vareshi yamsangkhavai chi North East India maningla yamsangkhavai maleimana. Seminary sālu, Bible College sālu, hospital semkālu. I khangazek akha chili vāda. Arui Dimapurli CHSSH hospital akha leida. Aya Th Muivahli kazāhaida chili khuivā hospital chi. Chiwui firstly, ithum kali sāsila da i meeting akha chili vāda, i Delhili pamda leilakha. Chili athumna hāngda. Ithumna Dimapurli ngaraikacha, CMC Velloreli ngaraikacha hospital hi Dimapurli North East li sākhangai khi maram khala jilaga, atam akhali CMC Vellore hi Government of India na close sāhaora. CMC Vellore maleisāluipaimara. Chiwuivang eina ithum ngaraikacha hi North East li sāakha Vareshiwui doctors bing hili train sāpaira. Kachiwuivang eina ithum Dimapurli khangarāna. Achākum eina haophoklaga CMC Velloreli khangachā eina government apāng matharasangpaimana. Doctor katonga hi CMC Vellore na kapangra, Vareshinao mangli miki. Achākum eina haophoklaga CMC Vellore wui doctor kakapangli government na zanghaina. Vareshi mang mazāpaimara, mavareshibingna samphungra da rāsai. Chi sāsāla Vareshi katham shokhaoda sāda ni. Chi ithumli persecution haophokda lei chi. Chithākhamei eina ithumlila rāshokra. Ithumli khipāna rāshokra khala jilaga, ithumna kapangkahai MLA kasābing, District Council kasābing, MP kasābingna ithumli leikharekra. Arui leikharek phokhaina. Ithum tui tupangda mamatuipaimana. Ithumli hānga. Ipreiva ini khanili party akhali tui khamatui vang eina, ini khanili rākahaida. Hāngphālu, nguihaira da hānglu, maningakha hina sāra da rākahaida. Thākha ithum chili persecution makho khili hoda. Nali nongmeina kapra da rākha chili persecution makho khiwuivang khili hoda. Ishiva Vareshina, Vareshi chi tuira. Vareshi chi hāngra, kachiwuivang hāngluiakha, ha, rāda khalei dala. Chili persecution makho khili ho. Chilaga chi Tangkhulnao. Ithum kahāng hi masāakha, ithumva pangshap kaphā mina. Chieina pangshap kaphā hili, khipā khipākhana nganingkhamakha, ithumva kap katāli mangchin. Persecution makho khi hoda chili. Kharek kharek chi, arui matui mamatuipaila. Chieina i chiwuivang eina lamva thingaila. Mangma khavai eina i mathingai. Persecution chili honi wo. Chieina Jishuna hāngdala. Wung makhanangalu. Okathuina nali mayanghaimara. Ilila mayanghaimana. John, 2 John 15 li. Luke lila hānga. They will hate you. Nali na, mibing china nali mayanghaimara. Nali kashamshokra, exclude sāra. Nali ate ayarli haihaora. Kathālala ringphālu. Khiwuivang khala, nawui vang kazingram ngarānmihaida lei. Chieina ithum khangarān kasā sai. Aja hi ithum makhangachee atamna. Vareshi kathānnaobing makhangachee atamna. Pastor bing makhangachee atamna. Ili pastor masāngasakakha i khi eina okthuihaora khala chi, chi chukhamsā atam maningmana. I Vareshiwui vang nganingra, khamashung chili nganingra kajipa chi sāki kajina. Aja ishiwui ngachailila zangda leira. Ishi pastor bingwui ngachailila. Vareshi kachungkha, pastors bing kachungkha, achon heng MLA candidate sāhaora chieina flag hoisting sāli, apāng khanglaga seihā sāda leida. Apāng khanglaga seihā sāvā sāmida leida. I chinai. Khiwuivang eina khala chieina nana apāng khangda khaleipa mi chi thei. Nawui paisa kachungkhana khuira. Nawui shim sākahai miki chi, shongfa sākahai miki chi, kachungkhana singda lei paisa chi. Laga na apāng khanglaga seihā sāmida lei. Timothyli kahāngpava, nana nawui apāng kathara, apāng kathara hi makaphā makhamashungli apāng kharlaga seihā sāmiakha, awui makaphā chi na sharuk zanghaina jina. Thākha khali kasā chili na zanghaidala. Ali shakkatom chili na zanghaina wo. Chieina ithum ning sharnāra hili. Ili seihā sāmilu da marāhomala, rāhoi. Ili phone sāi, ishi hithāki jihaira kha rāmilu. Phone sākha Ukhrulli pamsākha, kali khalei, Ukhrulli ji, i Imphalli pamda lei. Ina khani kathum chithāda ngahānkāngai. Imphalli seihā rāsāmilu ji, i Ukhrulli pamda lei, marāmara. Khiwuivang eina vāra da. Ina shimli seihā sāmida lei, chili lāngda. Kala, Varivarana kapang kakapa chi vāranu, ina apāng kakhangpa china maningmana. Ithum mangacheeki ji. Yo. Social economic life li. Mostly arui social chili kahāng. Economic life li. Ithumwui assets. Ithumli leida khalei hi, ithum shichin theira. Iwui chromite akha khuira jina, ara chili haikahaina, iwui chromite ngalung ara chili malaihai lim khuira ji. Chromite kayākha leidalei. Chromite hi nungbiwui eina haophoklaga, chromite chi sātā tā tā tālaga, Tengnoupal eina tangda chromite mang jina. Highest deposit of chromites. Chromite hi arui thālaga kg akhali refine sākahai, semkhuikahai kg akhali kayā mina theila? Ngalung chili, chromite ngalung chili kg akhali lupā 14 da. Laga ava hili kahaina kg akha da. Nathum theiserla chromite kayākha ritkhala chi. Thākha iramwui ramli paisa kayākha leidalei da. Iwui ngasotnao Ramthing china hānga, ya, iramva paisa tungli pam, paisali nai pam, paisa vākhala masingma. Paisali nangda paisali nai pam ji, paisa masingmi ji. Chromite hi okathui katongana phāda khalei. Color, nathumna color, phone kasang zon color kasem kashang hi, hi chromite zang. Phone line li chromite zang. Kachungkha chromite darkar kasāna. Chieina chromite khuda homamda khalei. Chieina hi, ithum hi kathāda shichinnikhala kaji, chipa chi haisāsa. Chromite chi. Kala ithumli leida khalei mineral resources. Thing, ngalung, yāmgui kasā. Ithum ningkakashar dai, Singjava chili Shaktiman rāzanghai, u khananglāk haina. Shaktiman zanghai ram hili thing maleilui. Iram kathāli thing leila? Malei. Ithum shi thing khamei tangda Shaktiman khuirālaga chili khuilaga kama khuichung sirao. Ngayā katat khuilaga ngathor shong khuichung ishi mathei. Kha thing khuitui sirase. Chithākhamei eina, hiwui ramwui thing kachungkha hi masānglakha haolu. Ithum ningkhangashar darkar sai. Hi maningla maringpaimana ithumva. Hi maning maringpaimana. Chieina ithumwui culture. Kala chi athishurda, ithum khisāla okthuisikhala. Malui mang vālaga okthuipaila? No, mavāpaimana. Aruila NREGS wui paisa, food security wui paisa, paisa eina sām chi masamphangsi chiakha, ithum katong kachungkha khumra de. Kha chi samphanghaida okthuida khalei de. Chieina chili ithum kathāda okthuivāsikhala chi ithum khayang darkar sai. Ukhrulli hotel sāda lei, Imphalli restaurant kasā mi leida lei. Restaurant kasābingli ina vāhāng chi, i vāhāng susu kahāng pashina. Nathumlila sāzang mi mang chilang. Chieina iwui ngasotnaobingnala, aso Ojā Venerli ya, ngacheewa va, mamayākatha sāsāda hānghaida yaruilila matheimimana. I hāngra. Hotel sākha, mayangna kasā thāda, hiri nao sālaga pamda leidala. Tonghaowa kaji mang eina sākahaida. Kala mi kathā, mina kathāda shaingaira, kathāda sāra khala chi matheila. Ishi shimli, ishi imakwui shimli, bhara kapam mang leidalei, o Chingmeirongli. Sosa Kitchen da. Nathum theizang leira Chingmeirongli. Tangkhulnaona poi ngalā eina, khi Ukhrul ngalāna sāda. Chili, hoksā hi, amalim hiriri hānglaga, kasā de kasā. Yam shara. Ngashun shong Meitei yaron ngalāpui jila, serve masāra jila. Hoksā chi. Ukhrulli hotel kasā ngathor shong, i preivā makhalei atamli phāzākahai dala, maphāzāngai jila. Champhut kahāng thāda hānghai dala. I kathāda kathāda okthuira khala. Chi sātheira ma, sākatheibingva. Hoksā hānglaga mina rāpamda lei. Kha ithumva style thuikasāliva, iram ungthida lei. Khamui semda lei, loaf semda lei. Loaf hi kayākha shaingai, tarākha mashaingai. Kha ithum hao khamui eina hotel masāpaimana, masāmana. Khiwui eina masā, matheimana. Hao khamui eina masāmana. Shepshina kasā sā chithā chara shipapai. Chi masāki kajina wo. Chieina ithum market li ithum kathāda okthuira khala kaji, ithum bhap tāra mo. Hili khararchan hānghao. Ya tamhen kahaina, ina hen, ina khuira kaji hen kahaina. West vākwui mi akha hi smoke kei jo, smoke shākha. Nepali akha hosangla smoke chi yangsak. Chieina Nepali pana hānga, "Ojā, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯁꯟ ꯑꯃ ꯊꯝꯒꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥ ꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯂꯤ ꯏꯎ smoke akha ila sangge." "Eh, sanglu." Zingkum jiakha iwui smoke chi anao pharā, khani, kathum, mati, phangā, tharā kālaga, ana homda khalei akhavāvali awui sei chungmeikahai. Chieina chipa china awui sei katonga Nepali yorsangkahai. Nepali yorsanglaga, Nepali pa china sei katonga chi, awui seihom phongli pamlaga, ana yongpamlaga, ara sei, aliwui seihom kasāpa, akhavapa china Nepali paisa shutlaga pamda lei. Iram malei kasā chithāda. Economically ithum thida lei. Chieina chithāda masākhavai vang sāramo. Ithum, arui, akha hānglaga thāhaowa, Shingchāna hi lamkhai leida lei. Atang awungali lang ngasānhaira, hānghaira ina. Awunga, nathum lamkhaili dukan sāda khalei hi, Assam Rifle wui kayāng chili masāluisa. Azingli lamkhai, nathum woyu onkhavai pam chili, chili tāsāserhaosa. Chili tāsāserhaiakha, iramna sāra, naramna sāra pamlaga, chi develop sāsa. No? Ithum khipāwuili loda lei, Nepali bingli loda lei. Nepali mapamlu chi maning. Kha iva zākhavai maleimana chi. Iva dress mangli lopamhao. Akhapava kazipsang, kazipsang, kazipsangla shim zingkum akhawui, or maningakha kachāng akhawui total sālaga, nawui church li tithes kayākha ngakakhala chi khayang tharanli, 10% makālang. Makā thatan. Okathuili survey sālaga Tangkhulla zanglaga, ina survey sāhaira Tangkhulliva. Iwui group li. Tithes regularly, kachāng kachida, tithes 10% khami. Aruila pāng khāngroksa chi, makhāngrarmara, kha khāngsa chiakha, shākhawui ngachaili, mi tharāmang, phangāmang mi. Shākhawui ngachaili, tithes regular khami hi, phangāmang mi. Ai, aja kumva, aja kachāngva chapchāda mihaora, next kachāng mamimara mo, aja kachāng next mira, next mamim. Kha, kachāng kachida awui income chap, chap. Kha, kachāng kachida awui income chap, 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 chap eina khami chi. Shākhawui ngachaili phangā mang chi. Shākhawui ngachaili tharāva marak, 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 marakli 10% mi. Marak, marakli kho hi. Shākhawui ngachaili zingkum akhali chapchāda khami hi, kachāng akhali kathumshida mang khami hina chungmeikhar. Chieina nathumna lungpā katheihaora. Chieina, ithum church member katongana, ina Varivarāwui vang, ili Varivarāna somikahai khamina jiakha, i Varivarāwui nangna misi kajiva, iram church haikhavai, paisa haikhavai maleiki. Ithum church wui mission wui paisa haikhavai maleiki. Kha ithum mamitheitheithura. Nana mamitheithumada, Varivarāna nana mamitheithu jidala. Varivarāna mamitheimana. No? Ina yum maram hānglei, aya ina hānghaira. Ili mili paisa mizālāk. Nashi pastor kaikhana iwui, aya, ina ili mina paisa mida. Nashi pastor ka, iramwui, ETNB wui pastor kaikhali, ina paisa mihaira. Ishina. Paisa mihaira jida khayao maningla. Iwui ngasotnao akhana, ili ajakum December atam chili, paisa atang akha mida. Nawui pastor ngasotnaobingwui, nao kasakbingli, ngayarmilu da. So, ngayarmilu da ithum ngayarmida. Ina hānghai bava, nana mitheiakha, khami hiliva, Varivarāna nali mayurarlākmana. Nali Varivarāli mi ngahānyangra. Malakaili hānghai thāda, paisa mangponlu, malilu, Varivarāwui eina malilu, Varivarāwui miran chi milu, Varivarāna samphangran chi samphang kaji khami tharanli, na mavālākmara. Chieina khami ngarok kaji tharanli, na Varivarāli mayurarlākmana. Varivarāli mi ngahānyangra. Nana aja lupā 10 mi, akhamana shākha mi. Nana shākha mi, ana thingkha mi. Nana thingkha mi, ana thing 10 mi. Rena. Nana lakh akha mi, ana lakh 10 mi. Na mayurarlākmara jidala. Kaja okathui katonga haiwuina. Kha chiwui alungli, nali Varivarāna mikahai china, vāmtittat pamhaiakha, nava acho eina pamra. Acho eina pamra. Kasāng masingmara. Chieina, ithum mi katheila sāsa. Yaruilila mi kathei sāsa. Church li mi kathei sāsa. Mission wui vangla mi kathei sāsa. Arui ishi Converge li ngasolaga Assam li, North Bank Baptist General Conference, North Bank Baptist Association la shi association chi shat khaleili. Ojā Sorengam ithum khanishida vāhaira. Vāsamphanghaira. Mission ot sārumsa. Missionary milu. Milu ithum ningchonlu da pamda lei. Ishi TNBC wui eina tharāda khani kathum kahaira de. Missionary chihokhai. Naram church avāvana, ETNBA church avāvana 60 leida khalei hi, missionary avāva joshapsi ja, lupā 10000, 10000 joshapsi ja. India li leida khalei, ithumli kuimireida leida khalei, Assam, Arunachal, Nepal, hi Burma, zingkum 15 lungli athum kachungkha Vareshi sāra. Ithum mi kathei sāsa. Ithumli Varena sokhami sāranu. Imaram hili sokhami ram sāranu. Imaramwui lan ithum singching thei sāsa. Imaramli Varena mikahai hi ningkashen ngasolaga ithumna ot kasā tharan hi Varena kachungkha somira. ETNB reikasang sāranu, church reikasang sāranu, nawui church reikasang sāranu, ETNB association reikasang sāranu, kathānabingli katom kathei sāsa. Katom theisa. Mila mi theisa, katom theisa. Nana kachik sā tharan hi, nali Varena mahorhailākmara. Mamalailāksa, Varena, ina Varewui otram ngathada ningsangda otram khangathā tharan hi, iya malaihai sālapai, i Varena ili mamalailākmara kaji, i mamalai. Akhamang hānglaga thao, kasāng hāngngaira. I minute 15 maka hena ina hāngki. TBCI, Tangkhul Baptist Church, Imphal. Ithum haophoklaga zingkum 40 kāhaira, i naoshinao sāi. I MA kupcham, 24, 25 years atam tharanli, Imphal Baptist, TBCI haokaphok chili, ungning, NSCN sāsāda thihaira. Ini khanina, ngashun ngayā seipaina phonglaga, thela gari phong, thelala singlaga, sei sumukla thaolaga, sumuk gari thaolaga, shim chi sākhui. Zingkum akha, 9 months na. Zingkum akha. Khipāna tolop mamimana. Khipā